بسم الله الرحمن الرحيم والحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين. أعزائي التلاميذ، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. هذا الفيديو إن شاء الله غيكون موجه لتلاميذ السنة الرابعة من التعليم الابتدائي، لو ليفر دو ميز ابرونتيساج ان فرونسي. اليوم إن شاء الله نتناولو باج 13 لا ليكتور. بداية نقراو النص ولازلنا في الوحدة الأولى. Du thé pour les invités. Au Maroc, le thé à la menthe se prépare souvent en présence des invités. Selon les familles, c'est le mari ou la femme qui se charge de cette préparation. Pour la cérémonie du thé, on utilise un service spécial en métal ciselé comprenant une bouilloire, deux plateaux ronds à 3 pieds. Sur le premier, on dispose des verres gravés et une théière sur le deuxième. Le thé vert, la menthe fraîche et des morceaux de sucre dans des boîtes. On peut également ajouter des fleurs d'oranger et d'autres herbes. On accompagne parfois le thé de gâteaux au miel, aux amandes et au sésame, comme les cornes de gazelle. Cette cérémonie dure un long moment pendant lequel on échange des informations et on raconte des histoires. Généralement, on sert les invités 3 fois. بداية غنحاول أنني نشرح لكم النص بالعربية. هذا لو تكست بالعربية. Du thé pour les invités. شاي للضيوف، شاي من أجل الضيوف. Au Maroc, le thé à la menthe se prépare souvent en présence des invités. قالك في المغرب الشاي بالنعناع يحضر بوجود الضيوف. Selon les familles, c'est le mari ou la femme qui se charge de cette préparation. قالك على حسب العائلة، الزوج أو الزوجة هما اللي يتكلفون بهذه التحضيرات أو بهذا التحضير ديال الأتاي ديال الشاي. Pour la cérémonie du thé, on utilise un service spécial. قالك باش نقوم بهذا الحفل هذا الشاي هذا كنحتاجو أواني خاصة من المعدن المنقوش. هاد الطاقم شنو فيه comprenant une bouilloire, deux plateaux. كيتحتاج براد، كنقولوا ليه حنا البراد او انيه اللي كنعمروا فيها كنقوموا بالتحضير فيها الشاي، كنسميوه المغربيه البراد. deux plateaux ronds à 3 pieds. صواني صينيتين دائريتين عندهم الارجل 3 ديال الارجل à 3 pieds. Sur le premier, on dispose des verres gravés. في الأولى كنحطو في الصينية الأولى كنحطو كيسان غرافي يعني مرسومين أو منحوتين et une théière sur le deuxième. Le thé vert, la menthe fraîche. عفوا بويوار هو البراد الغلاي، يعني غلاي الماء. بويوار هو غلاي الماء، تيير هو البراد، هو البراد او الانيه اللي كنحضروا فيها الشاي. نعاود بويوار بويوار هو الغلاي ديال الماء او المقراج كما كنسميوه، وتيير هو البراد الانيه اللي كنحضروا فيها الشاي. Sur le deuxième,
sur le deuxième, le thé vert, الشاي الأخضر، la menthe fraîche، نعناع جديد، يعني جديد وفريش، et des morceaux de sucre ou morceaux ديال السكر dans des boîtes في علب، des boîtes في علب. On peut également ajouter des fleurs d'oranger. كذلك يمكننا إضافة زهور الليمون، زهرة الليمون كيعطي واحد المذاق رائع أيضا للشاي. et d'autres herbes أو نباتات أخرى مثلا اللويزة، فليو. هناك عدة نباتات يمكننا أن نضيفها احنا المغاربة للشاي. On accompagne parfois le thé. في بعض المرات يمكننا أننا عفوا نوضعو مع الشاي دو غاتو أو ميال، يعني حلويات من العسل أو زاموند أو اللوز et au sésame والسمسم comme les cornes de gazelle، مثل كعب الغزال كيسميوه هنايا cornes de gazelle. Cette cérémonie، هاد حفل الشاي dure un long moment pendant lesquels on échange des informations. يعني هاد الحفل الشاي كياخد منا واحد الوقت طويل. هاد الوقت يمكننا أننا نستغلوه نتبادلوا المعلومات أو لا نعاودوا الحكاية. et on raconte des histoires. généralement on sert les invités 3 fois، يعني يمكننا نقدموا الشاي 3 ديال المرات للضيوف ديالنا. j'observe et je découvre. j'observe et je découvre. observe le dessin, que vois-tu. observe le dessin, que vois-tu. عندنا لو ديسان، اش كنشوفو فيه، ماذا تلاحظون في هذه الصورة. قمت انا بالتدوين ديالها في هذه الورقة. je vois des personnes. un monsieur sert du thé à 2 personnes devant lui des plateaux et des gâteaux. يعني كنشوف مجموعة ديال الاشخاص، واحد الراجل كيقدم الشاي لجوج اشخاص، محطوط قدامهم ان بلاطو ودي غاتو وحلويات. يعني هذه الملاحظة على الصورة الموجودة. je vois des personnes. un monsieur sert du thé à 2 personnes devant lui des plateaux et des gâteaux. يعني أنا قبل ما نقرا النص لازم نجاوب على هاد السؤال هذا. selon toi de quoi va parler le texte. entoure la bonne réponse. Elle va raconter une histoire ou bien elle va donner des informations. واش كيعاود لنا قصة أو كيعطينا des informations. Elle va raconter une histoire. Elle va raconter une histoire. اسمحوا لي ميزامي، هنايا كنت كنسجل سحب لي الفيديو خدام ساعة لقيته واقف. lis le texte, coche la phrase vraie. pour préparer le thé on a besoin de sucre, de thé vert, de menthe. واش كنحتاجو باش نحضروا الشاي، واش كنحتاجو السكر واتاي والنعناع. on prépare le thé à la menthe toujours loin des invités. واش نحضروا الشاي بالنعناع بعاد على الضيوف بطبيعة الحال لا. on dispose les verres à thé sur le plateau avec le sucre et la menthe. واش كنحطوا كيسان الشاي في نفس البلاطو مع السكر والنعناع بطبيعة الحال لا. إذا الجواب الصحيح هو هذا. pour préparer le thé on a besoin de sucre, de thé vert et de menthe. question numéro 4. qui se charge de préparer le thé aux invités.
le mari ou la femme se charge de la préparation du thé. يعني الزوج أو الزوجة هما اللي كيقوموا بالتحضير ديال الشاي أمام الضيوف. هذا السؤال رقم 4. Je lis et je comprends. السؤال رقم 5. Question numéro 5. D'après le texte, combien de fois on sert le thé aux invités? كما كتلاحظوا هنا on sert le thé aux invités 3 fois. D'après le texte يعني من النص on sert le thé 3 fois aux invités 3 مرات. Recopie le titre de ce texte. Du texte, le titre هو العنوان أو le titre du thé pour les invités. تكتبوا هنايا. Le texte est composé de combien de paragraphes? 4 paragraphes. أي الأولى premier paragraphe, deuxième paragraphe, troisième paragraphe et quatrième paragraphe. Il y a 4 paragraphes dans ce texte. خصكم تكتبوا لازم تكتبوا. Le texte est composé de 4 paragraphes. انا ما عنديش لي سباس كتبت غير 4 paragraphes مي نتوما دائما نجاوب على السؤال عاد نعطي الجواب. Recopie les noms de 3 objets qu'on utilise pour préparer le thé. ملي كنبغيو نحضروا الشاي شنو هما الاشياء لي زوبجي الاشياء اللي كنحتاجو باش نحضروا اتاي الشاي. une bouilloire, une théière et des boîtes. يعني كنحتاجو الغلاي ديال الماء والبراد او ابريق الشاي et des boîtes. Qu'est-ce qu'on sert aux invités avec le thé? اش كنقدموا للضيوف مع الشاي. Avec le thé, on sert aux invités des gâteaux au miel, des cornes de gazelle. يعني كنقدموا ليهم حلويات من العسل أو السمسم كما شفنا في النص. و دي كون دو غازيل يعني كعب الغزال. هذا هو الجواب رقم 9. Question numéro 10. Que font les invités pendant la cérémonie du thé? Pendant la cérémonie du thé, les invités échangent des informations ou racontent des histoires. يعني كيتبادلوا المعلومات أو لا كيعاودوا الحكاية. كيكون هذا أصدقائي هذا هو la lecture du thé pour les invités page 13. إلى هنا أصدقائي نكون قد وصلنا إلى نهاية فيديو اليوم. أضرب لكم موعدا في فيديو قادم إن شاء الله. مع السلامة.